الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Fakir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidul Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Pada perjumpaan sebelum ini kita telah membahas tentang larangan untuk mentarbiyah ataupun membimbing, mendidik orang lain sebelum diri kita sempurna dan telah diberi kebenaran oleh guru untuk mentarbiyah dan menyampaikan ilmu tentang tasawuf. Dan pada perjumpaan kali ini kita masih lagi dalam tajuk yang sama yang juga menjelaskan tentang bahaya dan mudarat menyampaikan ilmu sebelum mendapat kebenaran dari para guru. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Wa'lam ya akhi anna min alamati al-idni fi at-tarbiyati an yathqula dhalika 'ala al-muridi ghayat ath-thiqal. Ketahuilah wahai saudaraku bahwa sesungguhnya di antara tanda yang seseorang ini telah diberi kebenaran untuk mentarbiyah oleh guru dia, ayathqala dzalika 'alal muridi ghayat ath-thiqal, akan menjadi berat dan menjadi beban ke atas orang murid dengan seberat-berat beban. Maknanya ketika seorang guru itu mula-mula bagi izin kepada dia untuk mentarbiyah, dia tidak merasa bangga, dia tidak merasa bahagia, tetapi dia merasa berat dan terbayanglah tanggung jawab seseorang tersebut di dunia dan di akhirat. Sebab siapapun yang akan menjadi murid dia nanti, yang mengambil tarbiyah daripada dia, maka dia bertanggung jawab dunia dan akhirat. Dia mempunyai kewajiban untuk senantiasa membimbing, senantiasa mendoakan, senantiasa memperhatikan, senantiasa mengontrol, senantiasa bagi nasihat. Tak ada masa untuk bersantai-santai, tak ada masa untuk membuang-buang masa kecuali untuk mentarbiyah murid-murid tersebut.
Jadi satu di antara perkara yang paling membebani para mursyid, para aulia ketika mereka telah sampai pada tingkat mursyid, seorang mursyid atau seorang syekh murabbi, adalah beban tanggung jawab. Sebab seluruh orang yang mengambil bai'ah kepada dia, seluruh masyarakat yang mengambil ilmu, mengambil sanad daripada dia wajib mempertanggungjawabkan orang-orang tersebut di dunia dan di akhirat. Jadi seorang murid yang mendapat kebenaran dan izin daripada guru dia untuk mentarbiyah sebagai tanda yang dia itu jujur dan ikhlas serta betul-betul bertanggung jawab, maka dia merasa berat, cukup berat ke atas diri dia. Dan ini pernah berlaku pada khalifah-khalifah setelah baginda sallallahu alaihi wasallam, di antaranya adalah Sayyidina Umar, demikian juga Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala. Ketika beliau dilantik sebagai seorang khalifah, beliau menangis mengingat tentang betapa besarnya tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala, diangkat sebagai seorang pemimpin. Demikian juga Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala an, beliau berkata kepada para sahabat yang telah melantik beliau dengan mengatakan perkataan beliau yang masyhur, "Saya ini bukanlah yang terbaik di antara kalian. Dan saya mohon kepada kalian untuk menolong saya, untuk membimbing saya, untuk membersamai saya, untuk memperbaiki masyarakat kita bersama-sama." Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu taala anhu pula, beliau berhari-hari menangis tak keluar bilik mengingat betapa besar tanggung jawab sebagai seorang khalifah. Itu berkenaan dengan urusan dunia kan. Manakala tarbiyah ruhiyah berkenaan dengan tasawuf ini, urusan dia bukan urusan dunia. Ianya adalah berkenaan dengan urusan akhirat. Tanggung jawab. Ya, dan bukan perkara-perkara yang zahir, tapi berhubung kait dengan perkara-perkara yang bersifat batin. Seorang mursyid wajib untuk memberikan bimbingan, demikian juga nasihat, mengontrol, dan juga senantiasa mendoakan murid-murid dia. Malah terkadang-kadang seorang guru ini tak sempat nak mendoakan diri dia sendiri, sebab terlalu tertumpu kepada tanggung jawab yang diberikan kepada murid-murid dia. Oleh sebab itu, satu di antara tanda yang seorang murid ini layak untuk menerima kebenaran atau izin mentarbiyah orang lain adalah ketika mana izin pertama itu dibagi, dia merasa berat dan dia menolaknya, merasa tak layak, merasa tak patut menerima anugerah yang begitu besar. Izin atau kebenaran untuk mentarbiyah itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang bersifat azali, seperti mana yang disebutkan pada pertemuan sebelum ini. Tetapi pada masa yang bersamaan tanggung jawab dia juga besar. Anugerah itu kan sebanding dengan tanggung jawab. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala mengangkat seseorang sebagai orang yang mulia, maka tanggung jawab dia pun akan semakin bertambah-tambah, berlipat-lipat ganda. Likaunihi la yara nafsahu ahlan lidzalik. Mengapa dia merasa berat untuk menerima tugasan tersebut? Karena dia melihat bahwa dirinya tak layak untuk menerima tanggung jawab yang begitu besar dan mulia itu. Wa ru'yata halihi fayadhiku ruhuh. Ketika dia melihat hal keadaan dia macam itu, maka ruh dia merasa terbebani. Ruh dia itu merasa seolah-olah sempit. Seolah-olah dunia ini menjadi sempit macam itu sebab tanggung jawab. Adapun seseorang yang tidak bertanggung jawab, ketika dibagi tanggung jawab ke atas diri dia, apatah lagi berkenaan dengan kemasyhuran. Sebab seorang mursyid ini akan menjadi orang yang masyhur kan. Ramai orang yang memuji dia, menghargai, bagi hadiah, demikian juga menyanjung. Nah, bagi seorang murid yang tidak mempunyai kejujuran, demikian juga tak paham tentang adab, maka dia akan gembira. Mungkin dia akan buat satu genduri, mungkin jemput kawan-kawan dia, jom makan kat rumah. Alhamdulillah saya telah diangkat menjadi mursyid, misalnya macam itu. Nauzubillah. Itu tanda bahwa murid itu adalah murid yang tidak jujur. Dia tidak mengerti betapa besar dan beratnya tanggung jawab sebagai seorang mursyid. Wala yataqaddamu lidzalik, dan dia tidak berani untuk ke depan dengan perkara itu. Tsumma yu'zanu lahu tsaniyan fayasqulu alaihi aktsara min al-marrati al-ula. Kemudian syekh dia bagi izin yang kedua pula. Jadi izin itu bukan sekali aja. Yang pertama dia merasa berat sebab tanggung jawab.
Yang kedua pula, dia semakin merasa berat dibandingkan keadaan yang pertama. Allah. Tsumma yu'zanu lahu tsalisan, kemudian barulah dibagi kebenaran atau izin yang ketiga kali. Wa hina idzin yataqaddamu lidzalika min ghairi ikhtiyari. Ketika itu barulah dia berani ke depan. Ya. Walaupun berat seperti apapun, tapi terpaksa juga ke depan bi ghairi ikhtiyarin, tanpa ada pilihan yang lain. Sebab guru dia perintahkan 3 kali dah. Tapi kalau setakat sekali je Syekh bagi tahu kepada murid itu, kamu bolehlah mentarbiyah, jangan berani-berani ke depan. Sebab boleh jadi Syekh setakat mencabar je. Syekh nak tengok adakah kita ini pada diri kita nampak yang kita ini layak untuk menerima izin sebagai seorang mursyid ataupun tak layak. Nah, seseorang yang layak dia akan merasa berat dan meminta maaf kepada guru dia. Syekh, mohon maaf, tanggung jawab ini besar. Saya ini lemah, saya ini jahil, saya ini bodoh misalnya contoh. Ya. Apalah, saya nak belajar dulu, saya nak teruskan pertarbiyahan dulu. Nanti kalau saya dah layak, insya Allah saya akan terima. Macam itu. Tapi kalau murid yang su'ul adab, murid yang masih penuh dengan keinginan nafsu, selalunya dia yang meminta kepada guru. Syekh, boleh tak saya menjadi mursyid? Syekh, boleh tak angkat saya sebagai wakil? Saya ramai jamaah nih. Nauzubillah. Itu tanda bahwa murid itu memang masih terbelenggu oleh hawa nafsu dia. Adapun murid yang jujur, pada izin yang pertama dia tak terima, dia meminta maaf kepada guru dia. Demikian juga izin yang kedua, dia semakin merasa tak mampu untuk memikul beban tanggung jawab dan tanggung jawab dan tugas tersebut. Dia akan menangis di hadapan guru dia, meminta agar tanggung jawab itu diserahkan kepada orang lain yang lebih mampu, yang lebih hebat dibandingkan diri dia. Nah, itu tanda bahwa diri dia ini sempurna dalam mensifati sifat tawadhu. Ya, sifat tawadhu. Sebab seorang yang mempunyai sifat tawadhu ini ketika dibagi tanggung jawab yang boleh mengangkat nama dia menjadi masyhur, menjadi orang yang tersanjung, dia akan meminta maaf kepada guru dia dan merasa tidak layak untuk menerima tanggung jawab tersebut. Tapi bagi orang-orang yang bodoh, orang-orang yang jahil, orang-orang yang masih terbelenggu oleh keinginan hawa nafsu, dia akan mencari-cari. Sebab menjadi mursyid ini bukan perkara yang biasa kan. Dia akan menjadi orang masyhur, menjadi orang yang disanjung, dipuji dan lain sebagainya. Dan itu sangat berat ke atas murid yang jujur. فَإِنْ لَقَّنَ أَحَدًا أَوْ ذَكَّرَ أَوْ نَظَرَ أَحَدًا ظَهَرَتْ لَهُ مِنْ أَسْرَارِ التَّوَجُّهِ الْعَجَائِبُ وَالْغَرَائِبُ. Allah. Dan bila mana dia telah memulakan tugasan dia sebagai seorang mursyid yang diangkat oleh guru dia setelah dibagi keizinan 3 kali dengan susunan yang saya sebutkan tadi. Allah. فَإِنْ لَقَّنَ أَحَدًا, bila mana dia mentalkinkan zikir kepada orang lain, أَوْ ذَكَّرَ, atau memberi tazkirah, memberi nasihat kepada orang lain, nampak tanda-tanda itu, au zahara au nadhara ahadan, atau melihat seseorang, setakat melihat aja, tengok, dia terus tahu, masalah dia nih, cara solusi dia macam ini. Itu keberkatan izin tuh, ya kan? Zaharat fihi min asrarit tawajjuhi, menjadi terzahirlah pada dirinya daripada asrarit tawajjuhi, daripada rahasia-rahasia tawajjuh hati dia, tawajjuh dia kepada Allah Subhanahu wa taala, al-ajaibu wal gharaib. Allahu akbar. Ilmu-ilmu yang pelik, ilmu-ilmu yang luar biasa, ilmu-ilmu yang tidak pernah didengar oleh orang siapapun. Jadi dia mampu bagi jawaban terhadap soalan apapun dengan jawaban yang dia tak pernah dengar daripada orang lain. Dia tak akan pernah baca daripada kitab-kitab para umat. Sebab apa? Sebab itu merupakan tajalli daripada sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala yang dituangkan ke dalam jiwa dia sesuai dengan zaman dan keadaan di mana dia menyampaikan ilmu itu. Para aulia macam itu. Ya, yang menjadi kitab mereka adalah ruh mereka, bukan kitab-kitab yang kita baca. Ya, ada sebarang soalan seseorang yang telah menjadi mursyid yang diizinkan oleh guru dia santai aja. Ya, relax menyampaikan jawaban itu, dia tak perlu banyak berfikir, dia tak perlu rujukan kepada kitab-kitab, sebab Allah bagi dah. Allah bagi terus jawaban itu lengkap dengan dalil dan hujah-hujah para ulama. Itu tanda yang seorang itu memang layak menjadi seorang mursyid.
Tapi bila mana ada satu sebarang soalan, dia cakap, tunggu dulu. Saya nak tengok kitab-kitab saya dulu. Hari itu ada saya catat, saya cati dalam kitab saya itu, tapi tak ingat dah. Jap. Oh, itu maknanya dia tak layak untuk menjadi seorang mursyid. Apatah lagi setakat menyampaikan ilmu tanpa sebarang sandaran, tanpa sebarang dalil, tanpa sebarang hujjah. Itu tanda bahwa dia tak layak. Sebab kalau sekiranya dia layak menjadi seorang mursyid sebagai wakil daripada guru dia, ilmu yang ada dalam hati guru dia akan mengalir dalam jiwa dia. Boleh ya? Mengalir dalam jiwa dia. Tapi itulah yang berlaku. Wa hadhihi alamatul idzni min Allah wa rasulihi wa awliyaihi, dan ini merupakan tanda bahwa dia telah mendapatkan kebenaran daripada Allah. Demikian juga baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga para aulia. Bila mana dia telah mampu untuk memahami perkara-perkara apapun yang berlaku dalam kehidupan dia dengan baik dan mampu bagi solusi dengan baik, mampu bagi jawaban yang terbaik bagi setiap soalan-soalan yang diserahkan kepada dia, disampaikan kepada dia, yaitu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala telah redha, Allah Subhanahu wa taala telah mengizinkan dia bagi kebenaran kepada dia untuk menyampai atau sebagai wakil dalam menyampaikan risalah Islamnya. Demikian juga para aulia. Bila mana Allah Subhanahu wa taala, baginda sallallahu alaihi wasallam, guru dia, demikian juga para aulia memberikan restu, demikian juga telah memberikan kebenaran kepada dia, maka dialah seorang yang senantiasa mendapatkan ta'yid daripada Allah Subhanahu wa taala, sokongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam perkara apapun juga dalam hidup dia, sama ada hidup dia secara individu, demikian juga hidup dia sebagai seorang makhluk yang bersosial, akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dakwah dia akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Urusan-urusan dunia dan akhirat dia senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu. Adapun seseorang yang tak layak untuk menerima kebenaran, izin untuk mentarbiyah orang lain, tetapi dia memaksa diri, letak diri dia dan mendepankan diri dia, meletak diri dia di depan, maka akan menjadi sukar kehidupan dia. Ya. Urusan-urusan dia, sama ada urusan dakwah dia, urusan dunia dia, urusan akhirat dia, dipersulit, dipersukar oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak buat benda ini tak mampu sebab ada benda yang lain. Ya kan? Nak menunaikan tanggung jawab ini tak mampu sebab ada tanggung jawab yang lain pula. Jadi menumpuk-numpuk. Ya, tanggung jawab itu dan tak satu pun mampu diselesaikan dengan sempurna. Sebab tak ada berkat daripada izin. Izin itu adalah sesuatu yang akan mendatangkan keberkatan. Jadi dia tak mampu untuk menyelesaikan perkara apapun dalam hidup dia. Adapun seorang yang telah mendapat atau diberi keizinan atau kebenaran oleh Allah Subhanahu wa taala, dia melalui setiap fase kehidupan itu dengan sangat mudah. Bukan bermakna tak ada masalah. Masalah dia besar, lagi besar dibandingkan sebelum dia menjadi seorang mursyid. Tapi dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak pernah risau, dia tidak pernah merasa takut, dia tidak pernah khawatir, dia tidak pernah merasa terbebani ya dengan masalah apapun yang dilalui dalam hidup dia, sama ada secara individu, demikian juga sebagai seorang mursyid. Ya, dia melalui hidup itu senantiasa gembira, ya kan? Sebab dia yakin Allah Subhanahu wa taala senantiasa tolong dia, dan memang itulah satu di antara tanda yang Allah Subhanahu wa taala telah redha kepada dia. Ya. Tapi kalau kehidupan dia susah, tak mampu menyelesaikan masalah dengan baik, maka dia kena letak jawatan dia sebagai seorang mursyid itu bagi balik kepada syekh dia dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kembali memperbetulkan diri dia. Sampailah dia layak untuk menjadi seorang mursyid, maka syekh nanti akan bagi balik tanggung jawab itu. Fa iyyaka ya akhi, maka berhati-hatilah wahai saudaraku, an tataqaddama lima fihi khusaratuka wa khusranu ghairik. Berhati-hatilah kamu agar kamu tidak ke depan untuk melakukan sesuatu yang akan menyebabkan engkau rugi dan orang-orang lain juga rugi. Kita rugi. Tak layak menjadi seorang pemimpin, kita menjadi seorang pemimpin itu rugi, akan menghabiskan seluruh masa kita pada perkara-perkara yang sia-sia. Sebab sebagai seorang pemimpin ada rukun dan syarat dia, ada adab-adab yang perlu kita pahami dengan baik. Apatah lagi menjadi seorang pemimpin dalam kerohanian. Mursyid itu kan pemimpin dalam kerohanian yang lebih berat. Coba kita bayangkan, ada seorang yang menjadi
ketua rumah tangga, menikah misal, tapi pengetahuan dia tentang kehidupan rumah tangga tak ada. Ya, tanggung jawab dia tak tahu, kewajiban dia tak tahu, adab-adab dalam berumah tangga, tujuan berumah tangga dia tak paham. Dia setakat ingin berumah tangga aja, nak senang-senang aja misalkan. Apa yang berlaku? Oh, saling menzolimi, akan menyakitkan. Dan kehidupan rumah tangga itu akan menjadi seolah-olah macam neraka. Setiap jumpa dengan pasangan dia akan terpikir tentang hak dia. Dan tak sedikit pun dia berpikir tentang kewajiban dia. Dan itulah yang menjadi punca kepada kehancuran rumah tangga. Demikian juga dalam pentarbiyahan. Seorang yang sorok-sorok diri menjadi seorang pemimpin dalam ilmu tasawuf, tapi dia tak paham tentang tasawuf itu apa, adab-adab dia macam mana, tanggung jawab dan kewajiban dia, apatah lagi belum mendapatkan kebenaran daripada guru dia, akan menjadi bencana dalam hidupnya. Dan itu banyak berlaku. Nak menyampaikan ilmu pun kena belajar dulu. Untuk saya nak belajar nih, ini ilmu yang berat. Dia rasa ilmu itu berat, itu tanda bahwa dia tidak diberi izin oleh Allah. Adapun seorang yang telah diberi izin oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila masa pun nak baca kitab, nak beri pengajian, dia rasa biasa aja, tak ada rasa beban pun, sebab Allah bagi izin dah untuk membuka seluruh khazanah, seluruh ilmu yang Allah bagi kepada dia. Macam orang yang punya komputer, dia ada password istilah. Dalam komputer, dalam laptop ini terhimpun tak tahulah berjuta-juta file tentang ilmu. Dia ada password. Ya. Bila mana ada password, senang je masuk, tengok, pilih ilmu apa yang dia nak sampaikan. Sebab dah dibagi keizinan, kebenaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk masuk ke samudra ilmu itu. Adapun seorang yang tak dibagi kebenaran, dia akan mencarinya dengan cara yang haram. Dia akan menakol perkataan para ulama dan menisbahkan kepada diri dia. Dia akan mencuri ilmu-ilmu daripada ulama lain. Dan itulah kebiasaan dan karakter seseorang yang belum diberi kebenaran oleh syekh dia menyampaikan itu. Adapun seorang yang telah diberikan kebenaran, tak kira bila-bila masa, kedai kopi jadilah menyampaikan ilmu, di atas kereta, di pasar, bila-bila masa pun orang bagi soalan kepada dia tak perlu berfikir. Allah terus gerakkan lidah dia, lisan dia ini untuk menjawab setiap soalan-soalan macam itu. Dan itu tanda bahwa dia ini benar-benar seorang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai seorang mursyid. Ya. Wa in kunta waliyan min awliyaillah, walaupun engkau tergolong sebagai salah seorang daripada wali-wali Allah. Tak semua wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala itu menjadi mursyid, tetapi setiap mursyid mestilah wali besar. Macam itu kaidah dalam kehidupan tasawuf. Ya, tak semua wali itu layak untuk menjadi mursyid, tetapi setiap mursyid mesti tergolong sebagai wali besar. Tak ada mursyid itu tergolong sebagai wali-wali kecil, tak. Mesti yang menjadi mursyid itu adalah wali besar. Ya. Misal kita jumpa dengan seorang wali, Masya Allah, alim luar biasa, amalan dia Masya Allah, tapi dia tak dibagi kebenaran oleh guru dia untuk menjadi mursyid, maka kita tak boleh mengambil irsyad, tak boleh mengambil tarbiyah daripada dia. Sebab dia bukanlah seorang wali mursyid, dia setakat sebagai seorang wali je. Manakala untuk membimbing dan mentarbiyah orang lain, dia kena ada gelaran yang kedua, yaitu mursyid, wali mursyid. Boleh ya? Setiap mursyid mesti wali besar, tapi tak semua wali boleh menjadi mursyid. Ya, kalau dalam bahasa balaghah dia itu ada maksus, perkara yang umum tetapi dikhususkan dengan gelaran-gelaran yang lain. Fa innal idna maksusun bihi ahluhu kama taqaddam. Karena sungguhnya kebenaran untuk menjadi mursyid itu adalah perkara yang khas yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada seseorang yang layak menerimanya. Wa qad taha katsirun minan nasi fi hadzal babi famalu li hubbil jahi wal madah. Betapa telah ramai manusia yang sesat dalam perkara ini, sehingga mereka cenderung kepada mencari-cari
pujian dan juga sanjungan daripada masyarakat. Maknanya ketika nampak pada diri dia yang dia ini ada ilmu, lepas itu amalan dia oke, ya, tetapi belum dibagi kebenaran oleh guru dia untuk menjadi seorang mursyid, dan dia teringin sangat dah nak menjadi mursyid itu, ada ramai orang macam itu. Apatah lagi jamaah yang datang kepada dia untuk mengambil ilmu itu semakin ramai, dia akan tergoda oleh diri dia sendiri. Takkanlah saya tak boleh membagi irsyad, dah ramai dah jamaah saya, ramai orang yang memuji ilmu saya, ramai orang yang menyanjung amalan saya, saya letaklah diri saya sebagai mursyid. Nah, inilah yang menyebabkan dia tersesat jalan. Fayambagi liman tafattana li syai'in min hadha fi nafsihi ay yasta'mila amalan mubahan bi kharqi yakhriqu bihi 'adata nafsihi. Dan hendaklah seorang yang faham tentang perkara ini, ya, melakukan sesuatu amal yang mubah untuk membakar dan menghancurkan adat-adat kebiasaan nafsu dia untuk mencari-cari nama dan pangkat melalui ilmu yang ada pada diri dia. Ilmu ini fitnah para jamaah sekalian, ilmu itu fitnah. Seseorang yang mempunyai ilmu atau dibagi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi belum sampai kepada tahap yang mana dia dibenarkan untuk menyampaikan ilmu, ketika mana dia menyampaikan ilmu, mesti ilmu itu akan digunakan oleh nafsu untuk menghancurkan diri dia. Walaupun ianya adalah ilmu agama. Dan itu banyak berlaku semenjak dahulu dah, apatah lagi di akhir zaman sekarang ini. Ramai sangat orang yang belum mendapatkan kebenaran daripada guru dia untuk menyampaikan ilmu dan menyampaikan ilmu dah. Dan mesti ketika mana dia menyampaikan ilmu tanpa kebenaran daripada guru dia, ilmu itu akan digunakan untuk mencari dunia. Ya kan? Ya, saya tidak menunjuk, saya tidak menyebut ya, nama, tetapi secara umum lah. Ya. Menggunakan ilmu agama untuk mencari dunia, itu tanda bahwa dia tidak layak untuk menjadi seorang dai. Dan itu banyak berlaku. Contoh di Indonesia lah, saya bagi contoh di Indonesia. Nak bagi ceramah pun ada ada budget khas. Sekali jemputan kalau di Indonesia itu, kalau ustaz-ustaz yang memang dah ada nama, 40 juta. Bukan 40 juta ringgit, kalau 40 juta ringgit Masya Allah. Ya, 40 juta itu dalam ya 10.000 lah, 10.000, 12.000 ringgit. Itu sekali jemputan, satu kali jemputan. Kalau di dalam kawasan, sebab ustaz punya nama, ustaz selebriti kan. Ya, kalau nak keluar negeri misal, ke negeri yang lain melalui penerbangan yang mengambil masa, itu sampai terkadang-kadang sampai 150 juta. 150 juta itu dalam 50 juta, 50.000 ringgit. 50.000 ringgit itu setakat duit aja. Ya, campur pula dengan fasiliti, campur pula dengan ada tambahan-tambahan daripada jamaah, itu memang menjadi ustaz selebriti di Indonesia itu memang luar biasa, kehidupan mewah. Nah, itu tanda bahwa ketika mana dia letak harga ke atas ilmu dia, itu tanda bahwa ilmu dia tak berkat, dan tanda bahwa dia tak diberi kebenaran oleh guru dia untuk menyampaikan ilmu, tapi dia sorok-sorok diri menyampaikan. Kita ini sebagai pelajar, ada orang yang mengambil munafaat daripada ilmu kita, kita dijemput ya, dijemput setakat jemput, itu adalah suatu kehormatan dah itu. Walaupun dia orang tak bagi, misal kata mohon maaf lah, sampul tak bagi makan, dia orang jemput tuh, ya Allah, itu dah luar biasa dah. Sepatutnya kita lah yang bagi duit kepada masyarakat, kepada jamaah itu, sebab dah jemput dan menghargai dan menghormati ilmu kita. Tapi apa yang berlaku, kita pula yang memberatkan masyarakat. Ya kan? Saya teringat dengan salah seorang tuan guru di Banjarmasin. Beliau memang seorang yang luar biasa. Amalan beliau adalah salawat. Bila mana ada jemputan pengajian, beliau orang kaya. Dan kekayaan beliau itu berkat sarang burung walet. Tak tahulah, sama gak istilah kita. Sama, sarang walet yang mahal itu. Dia memang Allah mudahkan rezeki dia. Kalau pergi pengajian, ada jemputan pengajian, beliau ada bas khas. Beliau bawa jamaah daripada masyarakat tempat dia tinggal itu pergi pengajian sekali. Ya, dengan bas yang beliau sediakan. Jom kita pergi pengajian semua. Dibagi fasiliti makan, minum. Luar biasa.
Setelah pengajian selesai, dia akan tanya kepada siapa pihak penyelenggara yang menjemput pengajian itu. Tengok keadaan dia. Kalau misalnya menjemput itu adalah orang kampung, orang ya kehidupan ekonomi dia lemah, dia akan bagi hadiah, bagi sampul. Tuan, ini sampul untuk keluarga Tuan. Terima kasih, Tuan telah menjemput kami. Ya kan? Ya, telah bagi peluang kepada kami untuk beramal, untuk menyampaikan ilmu. Dan ini adalah suatu perkara yang luar biasa, yang wajib kami syukuri. Ya, beliau bagi duit lah. Ini sampul untuk anak bini Tuan. Terima kasih. Dan beliau ini masih hidup lagi di Banjarmasin. Di Banjarmasin, Kalimantan Selatan, luar biasa. Ya. Dan itulah cara-cara yang dicontohkan oleh salafun saleh radhiyallahu taala anhu, salafun saleh radhiyallahu taala anhu ajma'in zaman dahulu. Kalau sekarang terkadang-kadang ustaz pun berkira, ada 2 jemputan nih. Yang satu tuh ke Ampang, yang satu pula ke Putrajaya. Tengok, Putrajaya itu rasa-rasanya surau dan masjid lagi mewah itu, fasiliti lagi mantap lah macam itu. Adapun ke Ampang ini biasa aja. Dia pun tidak berpikir, ke Ampang nih selalunya sampul tuh ya 150, 200 misalnya. Kalau di Putrajaya ini sebab orang-orang kaya kan, boleh 500. Walaupun sebenarnya yang mula-mula menjemput itu adalah surau ke Ampang, dia batalkan, sanggup dia batalkan demi apa? Pergi ke Putrajaya. Dan itu banyak berlaku. Banyak berlaku. Na'udzubillah, na'udzubillah. Itu tanda bahwa dia telah menggunakan ilmu agama sebagai matiyah, sebagai jembatan untuk mencari dunia dan merendahkan agama itu sendiri. Kita menggunakan agama untuk mencari dunia itu seolah-olah kita merendahkan agama lah. Merendahkan agama maknanya merendahkan dan dia tidak menghormati baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang membawa risalah. Na'udzubillah, na'udzubillah. Liyaqa'a minhul firar, agar dia menjauh daripada perkara itu, wa yatafarraqa li ibadati khaliqih, dan agar dia fokus untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagi seorang yang masih lagi ada keinginan untuk menjadi pemimpin, menjadi guru, menjadi apatah lagi menjadi mursyid, maka dia kena meneruskan mujahadah untuk membuang keinginan itu agar tidak menghancurkan diri dia. Wa yastafidu asrara qalbihi wa katsiran ma yasta'milu hadzal halata ahlu sidqil kabir. Demikian juga dia boleh mengambil manfaat daripada rahasia-rahasia yang terpendam dalam jiwa dia, dan juga cara ini banyak dilakukan oleh orang-orang yang mempunyai kejujuran yang teguh kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana mereka belum dibagi kebenaran oleh guru dia untuk menjadi mursyid. Jadi ketika mereka telah sampai kepada kesempurnaan ma'rifat, tetapi syekh tak bagi lagi kebenaran kepada dia untuk menyampaikan ilmu sebagai wakil daripada syekh, maka dia sibuk dengan diri dia, sibuk dengan ibadah dia, sibuk memperbetulkan kembali hati dia, walaupun dia tergolong sebagai orang-orang yang hebat. Allahumma ja'alni fihim nasiba. Ya Allah, jadikanlah aku sebagai seorang yang diberi bahagian daripada golongan mereka. Wala taj'alni fihim ghariba ya qarib, dan janganlah kamu menjadikan aku di antara mereka sebagai orang-orang yang pelik, orang-orang yang aneh. Ya qarib, ya qarib. Wahai Allah Subhanahu wa taala yang maha dekat, wahai Allah Subhanahu wa taala yang maha dekat. Wa'lam anna min jahlil muridi wa ghaflatihi ay yakuna mashghulan bihalihi laisa lahu ma'rifatun bi ahadin. Ketahuilah bahwa sungguhnya satu di antara tanda yang seorang murid ini adalah jahil dan juga lalai daripada Allah Subhanahu wa taala adalah dia sibuk dengan diri dia sendiri, ya. Ayyakuna mashghulan bihalihi laisa lahu ma'rifatun bi ahad. Ya, pada mulanya dia sibuk dengan dirinya sendiri dan tidak mengenali siapapun daripada golongan manusia. Fayata'arradu li ma'rifatin nas, kemudian dia tukar, ya. Dia tukar hal keadaan itu dengan mencari-cari tahu tentang keadaan orang lain. Ini satu di antara tanda yang murid ini adalah murid yang jahil, yang lalai daripada Allah. Mula-mula dia rajin beribadah, dia tak kenal pun orang lain, dia tak tahu hal orang lain. Tapi bila mana ibadah dia semakin meningkat, ilmu dia pun semakin bertambah, mula dia berpikir tentang hal orang lain.
Sepatutnya bila mana amal semakin bertambah, ilmu pun juga semakin meningkat, kita semakin sibuk tentang diri kita, sebab banyak lagi benda yang belum kita ketahui tentang diri kita kan. Ya. Tapi murid yang tertipu pula, yang tak mendapat bimbingan yang serius daripada seorang mursyid, ataupun dia tak jujur menjadi seorang murid, bila mana amal dia semakin bertambah, ilmu dia pun semakin meningkat, dia mula memikirkan tentang hal orang lain, cari tahu tentang orang lain. Sebelum itu dia tak pernah pun cari tahu tentang hal orang lain. Dia mula sibuk tanya tentang seseorang, macam mana kabar dia, bla bla bla, tanya. Ya, kenapa dia kenapa dia bercerai dengan istri dia, kenapa dia menikah, kenapa dia berniaga, macam-macam. Dia mula sibuk dengan hal orang lain. Dan itu adalah ketertipuan. Wa sababu hadza adamu tahaqquqihi, dan ini merupakan sesuatu yang berlaku disebabkan karena dia tidak mantap, ya, dalam keadaan dia sebagai seorang murid. Maknanya sebagai seorang murid dia tak cukup syarat, ya, banyak benda yang dilanggar. Walau tahaqqaqa laktafa bi'ilmillah, kalau sekiranya dia betul-betul telah menjadi seorang murid yang jujur, maka dia akan merasa cukup dengan ilmu Allah. Dia tak nak dah mencari hal-hal apa, mencari tahu tentang hal orang lain. Dia serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa sahibu hadhihi al-halati yahtaju ila siyasatin 'azimah. Seseorang murid yang mempunyai hal keadaan seperti ini, yang sibuk mencari hal orang lain, itu perlu ditarbiyah dengan tarbiyah yang serius. Ya, dia kena serius mengambil tarbiyah itu. Hatta yakhruja min hadratil khalqi ila hadratil khaliq, sehinggalah dia keluar daripada kesibukan diri untuk mencari-cari tahu hal manusia kepada kesibukan diri untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala. Macam tu. Wa man idda'a asy-syuhuda ma'a at-ta'arruf lil khalqi fa syuhuduhu ilmun faqat. Sesiapa orang yang mendakwa yang dia itu telah bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi dia sibuk dan banyak mengenal tentang hal orang lain manusia, maka ya, penyaksian dia adalah penyaksian ilmu belaka tanpa adanya rasa dalam jiwa. Dan ini banyak berlaku. Mengaku diri sebagai ahli musyahadah, cakap tentang ilmu kerohanian, masya Allah, ya, luar biasa. Tapi tengok hal keadaan dia, sibuk je dengan manusia, sibuk je dengan hal orang lain. Itu tanda bahwa sebenarnya dia tak sampai pun kepada maqamul musyahadah. Dia setakat mendakwa saja. Sebab seseorang yang sibuk dengan musyahadah yang sebenar, yang disertai dengan rasa tauhid yang sempurna, dia tidak akan sibuk dengan makhluk. Walaupun tubuh badan dia bersama makhluk, tapi hati dia senantiasa sibuk. Dia tak pernah ada masa untuk mencari-cari tahu hal orang lain. Itulah seseorang yang hal keadaan kerohanian dia telah pun sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Walau kana syuhudu halian la aghnahu an ru'yatil khalqi. Sebab kalau sekiranya musyahadah dia kepada Allah Subhanahu wa taala telah menjadi rasa dalam jiwa, maka dia tidak perlu mencari tahu tentang hal orang lain. Allah. Fafham ayyuhal habibu wa kun ma'allahi billah. Fahamilah dengan benar wahai sang pecinta. Habib maknanya sang pecinta atau orang yang dicintai, dan senantiasalah bersama Allah Subhanahu wa taala dengan Allah, bukan dengan nafsu. Ada orang yang ingin bersama Allah tetapi dengan nafsunya, dan itu tidak akan pernah boleh menghantarkan seorang untuk syuhud kepada Allah, untuk bermakrifah kepada Allah. Kita kena dekat dan senantiasa bersama Allah dengan Allah. Apa maksud dengan Allah? Tujuan kita Allah, bukan tujuan kita keduniaan. Konon kita nak dekat kepada Allah, kita sholat, puasa, berzakat, tetapi tujuan kita makhluk. Maknanya kita nak dekat kepada Allah ya, dengan makhluk yang walaupun hakikatnya akan menyebabkan kita semakin jauh daripada Allah. Yang perlu kita perbetulkan adalah niat kita dan tujuan kita. Kita ingin dekat kepada Allah melalui syariat Allah ya, dengan tujuan agar kita dekat kepada Allah. Tujuan kita Allah, bukan yang lain. Wala takun ma'allahi bighairihi, dan janganlah kamu bersama Allah dengan yang lain. Maknanya mencampur adukkan keinginan dalam hati, nakkan Allah tetapi pada masa yang bersamaan kita juga nakkan makhluk. Dan itu dikira sebagai suatu
kecacatan dalam tauhid. Allah sangat pencemburu. Ketika mana keinginan kita campur dengan keinginan yang lain, kita jadikan sebagai makhluk sebagai tujuan kita dalam beribadah, dan pada masa yang bersamaan kita pun berniat lillahi ta'ala, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan menghukum diri kita. فَمَا دَامَ مَوْجُودًا وَأَنْتَ بَعِيدٌ فَمَا دَامَ مَوْجُودًا فَأَنْتَ بَعِيدٌ وَأَنْتَ بَعِيدٌ. Selagi ada keinginan selain kepada Allah, walaupun kamu senantiasa melakukan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka hakikatnya kamu masih jauh daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bishawab, wallahu ta'ala a'lam. Dan itulah penjelasan ringkas tentang apa yang perlu kita lakukan sebagai seorang hamba ketika kita sedang melalui jalan ini. Kita kena perbetulkan niat kita lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Jangan kita campur dengan niat-niat yang lain. Demikian juga kita kena pastikan bahwa apa yang kita tempuh, apa yang kita lakukan ini telah pun berselari dengan syariat, adab, syariat dan adab. Jangan pula kita ingin dekat kepada Allah kononnya dengan ibadat tapi bercampur dengan su'ul adab, tidak akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ada beberapa perkara yang perlu kita perhatikan dalam amal. Yang pertama adalah niat yang betul lillahi ta'ala. Yang kedua adalah mengikut syariat. Dan yang ketiga adalah mengikut kaedah-kaedah adab. Bila mana tiga perkara ini telah sebati dalam jiwa kita, dalam setiap amal kita, mesti amal kita akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan amal itu akan menghantarkan kita kepada kesempurnaan musyahadah dan ma'rifah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi bila mana satu di antara tiga perkara yang saya sebutkan tadi tidak sempurna, tidak bersebati dalam jiwa kita, seolah-olah macam seseorang yang membangun rumah daripada pasir di tepi pantai. Bila mana rumah itu dah nak siap dah, datang ombak yang menerjang, terus rubuh, hancur. Ya. Kembali kepada asal dia, yaitu tak wujud. Tapi bila mana tiga benda tadi bersebati dengan diri kita, sekecil apapun amal ibadah kita mesti diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dan ma'rifah kita akan semakin bertambah. Yang pertama adalah niat yang betul kerana Allah, yang kedua mengikut syariat, dan yang ketiga menjaga adab. Ya. Tiga perkara itulah yang perlu kita pelajari dengan baik dan kita semaikan dalam jiwa kita, sehinggalah amal ibadah kita boleh menghantarkan kita untuk semakin dekat dan mencintai Allah subhanahu wa ta'ala. Sekian pengajian kita pada pagi hari ini. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala beri keberkatan dan juga nantiasa membimbing kita untuk semakin baik, semakin sempurna dalam penghambaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan semoga kita meninggal dunia dalam keadaan membawa iman, husnul khatimah, dan senantiasa bersama baginda sallallahu alaihi wasallam sama ada di dunia, di alam barzah, demikian juga di alam akhirat nanti. Dan semoga kita dihimpun bersama baginda sallallahu alaihi wasallam di surga bersama ahli keluarga kita, tanpa sedikit pun jarak yang memisahkan antara kita dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Berkat salawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.